Ring pangawit warsa 2019, kawéntenan margi ring Kota Dénpasar inuni semeng kantos siang kakantenang sepi, macet sané genah kapanggihin nénten kakantenang. Jalan Gatot Subroto, Gajah Mada wiadin makudang-kudang margi ring wewidangan Kota Dénpasar kakantenang sepi, nénten sakadi ketahipun. Margi ring Kota Dénpasar ketahipun setata kosek saha saling macet. Punika taler ring Jalan Diponegoro, nénten akéh palinggihan utawi kendaraan sané kapanggihin. Makudang-kudang toko taler kakantenang kantun tutup. Lalu lintas ketar kemawali sakadi ketahipun ngawit soré, sangkaning pangrauh makudang-kudang krama sané jagi ngamargiang liburan ring makudang-kudang genah wisata sané wénten ring Dénpasar. Ngurah Wira, Bali TV.